Tuzing ah, tuzan ah, Vaurawng hi tlang in ausaktu kan hruaitu le parah lungawinak thu ka sim. A hmaisa ah hi revolution hrangah nunnak a liam ciami kan ralkap pawl taksa pekmi ralkap tampi, inn le lo a tantakmi, nu le pa tantakmi ralkap pawl zaten nan upatnak ka pek. Online fund hawlnak vekah ka to lonak hi a rei zet thlang. Ziang ruangah tile CNC hrangah CC le CB thil an tuah, an fehpi reronak a thawk in kha online i thurel le thusim rero hi huahtonak lawng a thleng tiin ruahnak ka nei i, cu lawng si loin hi CNC a suak theinak ding hrangah ṭuanvo a lak rerotu Mizoram lam hruaitu le pawl nih tla a ziang si le tla midang nih online ah thu an sim rero le tla nang cu na sim lo thei le a ṭha ding te kan tuah thei tuk. Kan Chinmi hmunkhat ah kan um theinak ding le Chinmi lungrualnak a si theinak ding hrang si le cu sim loin ka um thei ka ti. Zo hnen hmanah zum in ka to nawn lomi si. Khakha mi a thupi bikmi ziang ruangah ka lang nawn lo ti kha hmaisa ka i sim fiang duh i. Tuṭum ah loh thei loh dinhmun kan thleng ruangah ziang a si le tla voi hnih thum maw a ṭul tiang Vaurawng nih a ṭul nan ti tiang topi dingin keimah ah sungphiatchiat ka nei i Zoom platform ah ka rak lang salmi si. Ziang ruangah tile July ni 2 in July ni 9 tiang a zate in ni tam lote July ni 2 in July ni 9 tiang khami sungah kha Hualngo ram ah thil thlengmi a tam tuk. Kha pawl tla hi mipi hmaiah relsuahnak tla pakhat hman tuni tiang ka nei hrih lo. July ni 2 ihsin July ni 9 tiang sungah Hualngo ram ah kan thil tonmi hi a tam tuk. Mipi lam harsatnak an tongmi pawl kan rel le hrekkhat hrangah ngai a nuam lo thei. Ralkap lam harsatnak kan tong pawl tla siseh, ziangkim hi a thawk in kan thawk awk sal ṭheh. CDF Hualngo ram nih sakhan kan neimi kan headquarter pakhat hman laktlak a um lo. Kha pawl hmuahhmuah kha a hramthawk sal kan si. Khami ruangah Chin mipi, Chin miphun hnenah bomnak tuzan ah kan dil. Inn le lo sakhan ah kan umnak ding inn le lo pakhat hman a ṭha um nawn lo. Kan mi set, kan solar, kan battery, kan zuatmi vok ar a zate in meisan khangsak ṭheh. Kum khat daih fang facang kum khat dei ding kan khawl ciami pawl hmuahhmuah cem ṭheh. Kawl dan takin U Khuat Pakan tiangin a cem. A hmaisa ah kan sakhan kan post pawl ah meisa an duah ih a zaten a kang ṭheh lomi pawl kan remmi khana ah kan um ih tu Muanman a patsin ṭit kan kai rero ṭhemi ṭheh le Muanman a patsin hnit a patsin tung tiang ralkap thar training kan ṭuai cih thawn. Kannih Hualngo ram dinhmun hrangah cu a harsa tuk. Meisa vang ding tiangin kan nei lo. Itnak ṭhiṭha kan nei lo. Inn sak sal a ṭul, a yi paw, tuah inn pariat kan sak ṭheh man lo le a rei hlanah furruahpi a cem ding, thlatang a rak thleng ding, thlatang ah hramlak ah kan tuar thei lo ding. Cuvekin zan sin ding puan tiangin hi harsatnak kan nei si. Khrihfabu hrekkhat nih a hlu an khan ih khami an rak khanmi pawl kha khavekin kha tu hi khuasik lakah kan um. Ralkap thar an ra lut vivo. A hlan ih ralkap rak cawl cia pawl tla kan ram thil thleng ruangah ralkap ah an ra kir sal vivo. Kanmah ah pinsin hmuh kan nei. Muanman tein dan he tiin kan pek, Muanman tein dan lawng a ngah lo. Outpost pawl kha a rang lamin khansit sakhan pawl kha pali panga kan sak ṭul. Kanmah headquarter ah Muanman kai dingmi tla kha voikhat ah mi tampi kainak ding kha riaknak ding a um lo. Khavek tiangin kha siatsuahnak kan tong. Khakha kanmah CDF Hualngo ram HPO hrangah chet chin ih tuah dingin cu sumpai lamnak ah harsatnak tampi kan nei ruangah vauruang ihsin mipi hnenah in bawmnak ding kan lo dil si. Tuzan ah thusut ding tamtak nan nei ding. Thusut ding tamtak nan nei ding. Rel ding tampi tla ka nei nain, thusutmi pohpoh rel le huahtonak lawnglawng kha a khat ringring. Huahtonak ti tikah tuṭum boruak kan tonmi ah kan ṭih si loin, ramdang um online ihsin pakhat le pakhat huahtonak le iang lo, huahtonak kan tuh awk ih kan thinlung ah a tuartu hi mipi an si ti kha kan fiang tuk. Nain Hualngo ram kilkhawi dingin cu kan pinsin aw vivo thotho. Sim ding tla tampi ka nei, sim ding tampi pawl kha a ṭul dan vekin kan sim vivo ding. Harsatnak kha mipi ah tla tam tuk a thleng. Ziah tile Wara phian zawngin tuni tiangin HPO CDF Hualngo ram nih a rel hrih lo. Cun tuzan ah a bik takin ka rel duhmi cu ziangkim kha zero in kan thok awk sal thlang. Khami hrangah sumpai tampi kan poimawh. Tuah a yi paw in inn pariat kan sak sal a ṭul. Khami hrangah tla harsatnak tampi kan nei. Mizo ṭong in ka hei bet hnik ding. Ziah tile mi tampi nih an thei ih bomnak kha kan poimawh ruangah si ti te kha mipi hnenah ka hei sim duh. Awle, tukin zanin ṭhenkhat tan zan a niang a, ṭhenkhat tan zing a niang a, Zo hnahthlak mipuite hnenah soi le ṭanpuina dilna ngenna ka rawn siam duh a. Tukin zingah Vaurawng zun thil kaltlangin HPO CDF Hualngoram tan fund zonna min siamsak a, an hnenah le mipui hnenah malsawmna a let tam takin Pathian hnenah kan dilsak ceu a. Heng ang thil kan tihna chhan hi kan soifiah hmasa nga. July ni 2 aṭang July ni 9 thleng a Hualngoram in a kan thil ton hi mihring mihrinna ah chuan a rapthlak a ni. Zoom ah amaw, social media amaw, hmel ka inlan ngai lo a, tawh in a, ka inlan lohna hi a rei tawh khawp mai a. CNC a rawn din chhuah theih nan tia Mizoram lam hruaitute ngenna vangin, Chin kan lungrual theih nan, Zo hnahthlak te kan lungrual theih nan tiin Zoom ah ka ṭhu ngai tawh miah lo a. Keimah ah thutlukna pawh ka nei, ka ṭhu ngai tawh lo ang. Heng hian thil ṭha a hring chhuak lo a ni tih kha ka ngaihdan a ni bawk a. Amaherawhchu tukin zingah kan harsatna le kan ṭulna vangin ṭhu lo thei lo dinhmunah kan rawn ding chhuak a. July ni 2 aṭang July ni 9 thleng a Hualngoram thil ton ah voini thleng a social media lang chhuak lo te thil tam tak a thleng. Khang ang kha thumu hnu tiin kan kaitho duh lo. Amaherawhchu mipui harsatna ton zozai a kha chuan kan soi thei hrih lo ang a, a ṭul hle te nih loh chuan. Amaherawhchu HPO CDF Hualngoram kan dinhmun hi mipui ten a hriatfiah a, theihtawpa kan neih sum min thawhkhawmsak turin zanin ah ka ngen duh ceu a, tukin zingah ka ngen duh ceu a. A chhan le a vang chu kan awmna post reng reng ah Hmuntekawn post tih lo chu him a awm reng reng lo a ni. Min suasamsak vak a, min haldarsak a, thil hlu zawng zawng, thil hlu lo chenin kan vok, kan ar, kan thlai chu dah hrih ila, kan thlai te chenin kan meikhawl, kan zanpuan, kan thleng, kan bungbel, kan solar, kan battery zawng zawng hi min suat mangsak vek a ni. Vawiin ni ah bul kan in ṭan leh a, inn le lo thlam an halchhiat zawh lo, a kangchhia kan in thuam a, a thei dan dan in tun hi kan awm nawk nawk a, bul kan in ṭan leh a, kan in sa zel a, thlasik in a min nan hmain inn, sipai awmna inn pariat kan sak zawh hman a ngai a, kan awmna ho hi tekhin nan ah Lentlang lam te, Tuichir lam te, tuna Zohmunpui camp, Kawtsei hmun dang dang hi thlasik khuavawt a na lutuk a, keini hi khuachungah kan awm ve ngai lo a, ram dai a khuasa kan nia, kan tuar zo dawn lo a. Chutah Muanman training kan pe engkim mai hi a bul aṭang kan ṭan a, Muanman pawh riahna in kan daih lo a, mi 70 ṭha in a voikhat nan kan kai a, tun hi thla thar ni 10 vel ah kan zo nga, a voi hnihna kai chhunzawm leh tur te kan la awm a. Engkim, engkim tak mai hi zero aṭang, awm lo aṭang bul ṭan leh kan nih avangin zanin ah a thlirtu zawng zawng theihtawp chhuah tak meuh a, Vauruang kaltlang a sum le pai min ṭanpui turin zanin ah kan ngen duh ceu a ni. A ṭul chhung chu he fund kan zawn chhung chu ka ṭhutpui ang. Chutah zawh duh tam tak in nei thei, kan chhan theih chinchin kan in chhang ang. Mipui a harsatna chhiatna tawk zozai kha sawichhuah tawk pawh a awm a ṭul ang a. Chutiang bawkin engvanga he boruak thleng nge a nih tiang te pawh kan sawi chho zel turah ngai ila. Amaherawhchu heng kan sawi hi inzir nan le mipui kan harhchhuah nan kan hmang zawk ang a. Thil lawmawm em em pakhat cu lehlam ah hun thim kan ton chiatna lam ringawt ni loin lehlam ah Pathian malsawmna tam tak kan dong. Hualngo ram mipui hlawm khat ah kan din chhuah phah. Hualngo ram mipui lungrualna a thlen phah. Ram le hnam vei ṭhalai ṭhangthar tam tak Hualngo ram humhim turin an rawn pen lut nasa. Chutiang bawkin hlawkna lam, Pathian malsawmna lam, Pathian venhimna lam kha kan soi lo thei lo a. Zanin ah eng pawh ni se, mipui in kan in bul ṭan lehna ah tlem lua um lo, tam lua um lo thei tawk ah hma la leh turin, min pui leh turin zanin ah ka ngen duh takzet cheu ni. Kannih ralkap hi pali an ni ni an kai. An ralkap hi kanmah nih kan kaimi hi panga an um. CNF nih, CNA nih ziangzat an kaimi ti cu ka fiang lo. Hi kanmah nih kan kaimi hi panga um. Annih nih an kaimi hi pali um. Pali cun Lianhna khuahlun ih a ummi Pastor Vanlallawma kha an kai tel ve. Pastor Vanlallawma hi ziang ruangah an kai ti ka thei bak lo. Anih hi HPO ih ṭuanmi si lo. Cun cuih ah Ukchukyi LAB kan timi Ukchukyi ih a ṭuanmi tla si lo. Kha kha an kai tel ve. Khami thawn kha panga veve kai awk sakmi kan nei. Cumi hnuah UCR ih an secretary Henry Hlute an timi kha kan kai sal hmun khat ah. Nain kha kha cu sittung pan a si lo tikah kan thusut ding kan sut ih amah kha sir awk ve. Henry Hlute hi Khuathlir sitcawng ih an sitcawng hmu a rak si. Khuathlir ihsin Ṭiau le Rih rak nortu sitcawng hmu si. Nain kap awknak ih kai awk kaimi si lo tikah sittung pan ah rel thei si lo. Curuangah a pa le a nupi le fanau hnenah kan suah ih a ralkap le ralkap hi tutiang kan thleng awk thei hrih lo. Thleng awk dingin kan biak awk ih thleng awknak ding a hmun pawl kha kan rel cia zo hnuah kha CNA nih a kaimi pawl kha thlahtir ṭheh dingin kha in ti. Kannih nih kan kaimi cu panga, CNA kaimi ah kha kannih nih thu kan va nei ban lo. CNA thawn, CNDF thawn, CDF Hualngoram thawn, ṭhate rel ṭul thlang anmah le kanmah lawng kha thleng awk kha a ngah nawn lo. Anmah lam nih an ralkap kaimi hmuahhmuah kha a zaten suahter an duh tikah kha CNF, CNA kha a tel a ṭul sal thlang tikah kha tutiang thleng awk thei loin kan um. Thleng awk dingin cu kan ready ringring ko. Nain a zate ih thleng an duh tikah kha kaizat kha minung bang rep si loin, kanmah nih kan kaimi hmuahhmuah thleng suh le anmah nih an kaimi kha zate thleng awk ṭheh kha an duh tikah kha malte hmailam kan feh thei hrih lo ih CNF lam upa hruaitu hnenah tla kha kha kan sim zo ih ziangtin maw in ra fehpi ding ka thei lo. Ih kannih nih kan kaimi ah civil an tel lo. Annih nih an kaimi ah kan ralkap pali le civil tel. Lianhna khuahlun ih Pastor Vanlallawma kha kha an kai tel ve. Hihi ziang ruang an kai ti ka thei rih lo. In sim thei lo. Anmah nih tla kha kha tu kan dinhmun si. Thleng aw dingin kha a hmun pawl le ziangkim kan rel cia hnuah kha a zate ih suah awk sak veve kha anmah lam nih an ra dil tikah kha kan fehpi thei hrih lo. Hualngoram hi 2023 November thla ni 13 ni 14 ah Kawl ralhrang kan do neh. Ralhrang um nawn lo. Hualngo ram ah Kawl ralhrang kan do neh i luamiau nemi kan tuah. Kan tuah hlanah tla siseh, CDF Hualngo ram ralkap pawl CNA thawn ziangtin ral kan do. Hualngo ram ralkap pawl, Hualngo ram luamiau nemi a si hnuah phunkip hmunkip ah CNA command-nak tangah siseh, Chinland Council Kakuai Wanji command-nak tangah siseh, ziangtin ral kan do. Ral do ziang tlukin kan ralkap pawl hi ral do an ral ṭha i ral do ziang tlukin an thiam ti cu rel ṭul loin Chin mipi hmuahhmuah nih an thei ṭheh. Hi lam CC thawn pehtlai in kan tel lonak cu Bungzung le Lailenpi kha kan tel lo. Bungzung hman kha a hmun ah kaptu kan si lo, Sitpur ah theinak ding lamzin khamtu ah kan tel. Tuṭum ah Kabani lam ah kan tel lo, CDF KKG hnen. Mualpi ah kan tel lo. Kan tel lo nain Mualpi ah kha Lenetci kap ding kha ralkap pahnih kan thlah. Cun Khayanmi Chau Zenkuan kan theih tawk kan bawm. Kan bawm. I ziang tlukin Hualngo ralkap ral a do ah an ral ṭha le ral do an thiam ti cu kan rel ṭul loin Chin mipi nih thei ciami si. Tuṭum ah CNDM nih kha Kawl ralhrang a um lonak ah khatiin thazaang in kha a takin in kap ngaingai ding ti kha mipi nih tla kan zum lo. Kan ralkap nih tla kha khatiang thinlung an pu ding kha kan zum lo. July ni 1 ni ah tla chance kan ngah tuk si. Tichir in a rami, Tichir Khuaimual lam in Tichir i a rami UCR ralkap 50 hrawng kha meithal pathum lawng an keng. Ti duh ding thinlung, khavek tiang thinlung kan nei si le USGR i an president Jason an ti maw, Thun Thun an timi le an duh uk a ṭha pek lawmte pawl kha an cang man lo ding pi Tichir khua sungah kan kai ṭheh ding si. Khami hnuah minung an phih awk sal, meithal an sang. Zen le kuan a pektu, zo zo a pektu, meithal zo a sangtu ti cu tuzan ah ka rel duh lo. Khami hnuah in kap sal lala thotho. Cuvekin khuathlir ah ralkap an ṭhawn awkmi pawl kha kan kham thei. Cun tuni tiangin kan mainkun pawl, Kotsai kiangkap i kan mainkun pawl kan ti nung lo pi. Parita mainkun pawl a zaza in a um si. Kha pawl kha kan ti nung le tampi thisen a luang ding, a cem thei nawn lo ding. Cun pakhat ah CNDM nih zo zo pawl a sawm, Kawlram sung i local PDF pawl zo zo a sawm, tam tuk a sawm. GRF an ti pawl, Minchian Black Tiger an ti pawl, GZA an ti pawl, Kawl ralhrang an kaimi khi leilet in a telmi mi 49 an tel. UCR i Falam i an kaimi Kawl ralkap kha 20 hrawng an rak tel. An sawmmi group pawl an tam tuk. Cun kan ralkap pawl thinlung ah mah le mah kan kap aw ngaingai le thisen tam zet a luang ding. Khami kha a thupi bikmi cu si. Cun ziang tlukin an sawm tam. Lentlang ihsin Haimual khuathar lam in sitcawng pakhat, Heilei Khuaimual Ticirh sitcawng pakhat, Saṭawm in sitcawng pakhat, Hena Hmawngkawn khuathar in sitcawng pakhat, Vangva Conghoi in sitcawng pakhat, Khawthlir in sitcawng pakhat. Khati zat sitcawng in kha in nor si. Anmah tanhman ni kha July ni 1 kha in kap ding ih an rak tanhmanmi si. Group tampi an rak sawm. Kha pawl kha ṭongka lawng si loin video evidence, anmah badge tazik ka hnenah tampi a um. Ticirh kap awknak siseh, Kotsei kap awknak siseh, hmubannak in command ka pek. Kawl ralhrang an rak fialmi pawl, an rami khuapui chip lamzin in a rak lutmi pawl ka hmu ṭheh. Cun anmah tawn sawntu lila nih kan kap hmaisa ruangah kap ti kha an rel dan si. Thaizan lamah an rak cang dan. A hmaisa bik zing nazi 9 le 10 karlak ah phun tein ra nam. Cumi ṭheh ah Saṭawm, drone thawn, ziangkim in in rak nam. Saṭawm nam ci in kha Lianhna Ticirh in nam. Khami meithal an phuah lawngah kha hivek thinlung an pu ti kha kannih nih cu kan lekhan. Cuvekin chance voi tam tuk kan nei. Minung kha zatzat an sawm aw rero mi kha kham thei kan si a tuan in, anmah feh vak tla kham thei kan si. Kanmah Chinmi le Chinmi ah thisen suah awk duhnak thinlung a ngaingai in an nei ding ti kha a takin a thleng lawngah kan zummi si. Cun khallam ah cu Pathian remruat si ko. Theitawk in kham in, theitawk in rak ṭhuat sehla, anmah lam, kanmah lam thisen tampi a luang ding. Kan mine kuin tampi a um, mine kuin pakhat hman kan ti nung lo, mine kan phuah lo. Mine phuah ngaingai in Kawl ralhrang vekin kham aw dong sisehla, anmah tla thisen tampi a luang ding, kannih tla tampi a luang ding. Cun khatin an lut lo ding. An lut ngahmi tla kha a ṭha thotho, ziang ruah tile khami sungah mipi nih ziang tlukin harsatnak an tong, kan mipi nih tla fimnak an hmuh phahnak ah a cang. Khami ni li sungah kha mipi ei hawlnak, mipi zohman ram sungah um ngam loin an suak. Mipi um lo ukchuk i kha CNDF nih a tuah thei lo ti kha anmah tla an fiang aw thlang ding. Cuvekin hivek thil a rak thleng tikah mipi nih ziang tlukin kan ṭanrual a ṭul ti kha an thei. Himi thuhla ah mipi tampi ṭhihkhaih hmuh a um. Khami ni li sungah fur sung i an hnaṭuanmi hmuahhmuah, an khen tuahmi, an thilri, an lo i thilsuak hmuahhmuah a siat ṭheh. Ruahsur lai si, zikuat ah Mizoram ah kuat thei loin peti, kawpi, ziangkim kha friend an ṭam, ziangkim khayan chin ti hmuahhmuah kha an sung ṭheh. Inn khat nih ting 60, ting 100 fur sung i an vun ngui ding hmuahhmuah a siat ṭheh. Cun an cangvai dan ah mipi thilri lawng si nawn loin, mipi thilri lawng si nawn loin, biaknak lam tiang i an thil tuah duhmi pawl kha leilung tlun Chin mipi nih an hmu phah ve. Cun Kawl ralhrang do lo i mah unau le unau domi kha leilung tlun Chin mipi nih an hmuh phah ve. Cun A ziang tin kan rel le anmah CNDF lawng si lo tikah kan kham cawk lo a si ko. Khana ṭhikṭai in ama in ama kan kham ding maw? Shuihlia khan sit le ṭanpian thu sit kan hmang ding maw ti kha fiang ten kan ruat i nunnak tam a liam lonak dingah Shuihlia khan sit kha kan pin sin sal i cumi ṭheh hnuah ṭanpian thu sit kan tuah. Aman ten ti le annih kha kir hlah sehla, nikhat hrawng kha um hrih sehla, nasa tukin an thi ding. Ziang ruah ti le, ciaphiat a lut theinak pawl hmuahhmuah kha kan lut sal ṭheh zo tikah kha, zamrang tein an kir sal, an sok sal kha an hrangah tla thil ṭha, kan hrangah tla thil ṭha. Ziang ti le, khami pawl kha kir lo sehla cu an thinlung ah, kan thinlung ah a reh thei nawn lomi thil a thleng ding. Tuni ah tla an thil ra tuahmi ah kan mipi, kanmah zo pohpoh thinlung ah hliam an ret. Hma ser kan ti pei cu a um phah. Nain theitawp kan suah. Miphun le miphun, mipi ralkap le ralkap ti si loin kan mipi ah tuni tiang kan zuam reromi a ummi cu policy bang awk lo ruangah hi vek mah le mah meithal kan hoi awk i kan kap awk a si ti kha kan mipi tabaw pohnak ding kha theitawk kan zuammi si. Cuti hlah cu sisehla mipi hi kan kham thei lo ding. Cuvekin tuni tiangah Leilet khuathar a thuai ah Peter Thang inn tla siseh, an President Pu Ngun Thawng inn tla siseh, an hruaitu pawl inn ṭha taktak an nei, tuni tiangin an inn kan siatsuah lo. Annih nih cu kan inn le lo kan neimi ralkap kan si vekin kan sakhan kan inn le lo, kei tla headquarter ah ka cianmah i aya HPO nih inn saksakmi farthing inn an khang, inn khangsak, inn khangsak ṭheh. Kannih nih tu tiang kan ti hrih lo, ka lungawi.